Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 November ni 6 tlawngkai ni li zing ahcun Hakha peng ah kah awknak a suak. CDF Hakha in mi pakhat a thi, meithal zun 10 an sungral. Pauh peng ih ralhmai ihsin ralthuam thawi tlansuak ralkap pahnih an kai. Ayaraw ih ralhrang gate an va sim ih an tlanhlo thluh, ralthuam an laksak. Watlet peng ah ralhrang operation kawlam pali in khawnga an luhhnawh ih an ur rero. Ṭawngta khualuhnak ih ralhrang gate an ursak. Siangpahrang Charles III in David Beckham paralṭha sar sinak a hlan timi thuthang pawl le Chin Info theihkauhnak kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Hakha peng ah kah awknak a suak. CDF Hakha in pakhat a thi, meithal zun 10 an sungral. Chinram Hakha khuapi ih hrambunmi Khalaya 266 Battalion ih ralhrang ralkap rual khat cun Hakha peng Loklung khuakawm ih um Chinland Council hnuai ih CDF Hakha gate pakhat cu an kap ih CDF Hakha ralkap pakhat in a nunnak a caan hlei ah ralhrang pawl in CDF Hakha ralkap pawl ih meithal zun 10 lai an lonsak, tiah tualsung media pawl in an tarlang. Mizan sun November ni 5 simlam nazi 5 le a khuai hrawngah khan Hakha khuapi ihsi pok SSPC ralkap operation kawlam pakhat cun Loklung khua kiangte ih um CDF Hakha ih Nelpa gate cu a thup a thli ih pel in an nam hruak ih CDF Hakha le ralhrang ralkap pawl cu an kap aw ciamco. A thup ten in pel ih in ra kap hruak. SSPC ralhrang pawl cu an tam zet nain CDF Hakha in a cang thei tawk kham in kan rak kap ve. Cuti kan kah awknak ah CDF Hakha ralkap pakhat in ram le miphun hrangah a nunnak a pe, tiah ralram thuthang hram pakhat cun a rel. Kah awknak a suah hruak ruangah Loklung khuasung mipi cu zanriah ei manna, ei man lona an si ih sahimnak hawl in sim le zan ah ral an tlan, tiah thei a si. Loklung khuami ramleng ih um mi pakhat cun, kan khua cu ralhrang in rallam an sial ruangah kan khuasung mipi ral an tlan hai. Ka unu ka vun bia ih ka nu le khal ral an tlan, tiah i rak sim. A san ka suh tikah tuisim lam zanriah kan ei lai ah meithal awn kan thei ih an kap aw nasa. Kan khuakawm ih mipi ralkap gate hrawng ihsin an kap aw a bang. Mipi ralkap pawl in rak tlan phawt mai uh law, tiah in ra sim ih kan tlan, tiah ka unu cun i run sim. Ka nu cu zanriah hman ka ei man lo sisi maw, tiah a phun rero. Tuizan hi cu hramlak lo le lo thlam hrawng ih an riah phawt a ṭul men ding. Naunawi le nauhak thluak bek tete khal raltlan pitmi an um ih thlacamnak ah in rak mang cio hram uh law, tiah ka lo sawm. Pathian lo cu rinsan ding dang kan nei lo. Loklung khua Bawipa in humhim hram seh law, a sung ih um mipi zate khal nan raltlannak hmun cio ah Bawipa in lo umpi cio hram seh law, thuthang dang a um ahcun ka run ngan sal ding, tiah social media ah a tarlang. Hi Loklung khua kiang ih kah awknak ah hin CDF Hakha kut sung ih ta ralhrang pawl in meithal zun 10 hrawng an lonsak ih kah awknak a dai in SSPC ralhrang pawl cu Hakha lamah an kir sal, tiah an rel. Tuihrawng hi Chin ram sak lamah ralkap council hin thungaithlak in rallam an sial thlang ih October thla nelam ihsin vanzam thawi an hung thlithlai rero hnuah ke ralkap in an hun nor so vivo. Saklam Laitlang ih ralhrang umnak khuapi pathum lak ih Tidim le Hakha ih ralhrang pawl khal anmah le naivai ah rallam sial in an rak pok suak. Tufang ih kah awknak a thlen theinak hmun pawl cu Taingen, Falam le Hakha a si deuh bik. Ziang khuasawn lo ralhrang pawl hin phaw ih hman dingah, an thilri phurtu dingah le lam hmuhtu ding hrangah tualsungmi kaih an hman zet ruangah khualtlawng veivak ding hrangah a him hrih lo a si. Mah le mah hman rem aw lo le lungrual thei lo ti in thei fiang zettu ralkap council hin in ngamtlak sawt zet cu a si hi. Pauh peng ah ralhmai ihsi ralthuam thawi tlansuak ralkap pahnih an kai. Magui ramṭhen Pauh peng sung ih operation tuahnak ihsi tlansuak ralkap pahnih cu an ralthuam thawi an kaih thu Pauh peng PDF in thu an suah. Ralkap ralthuam tuahnak hmun Kahpa Sah 22 ihsi ra pok Ṭatmah Kuzaku kut hnuai ih Battalion 109, 419 le 14nak pawl komkhawm aw ih thazaang 300 ṭha cun Pauh peng sung ih khuate pawl luhhnawh in an sim vivo. Cuih Operation Kawlam ihsi ralthuam thawi tlansuak Khamaya 109 Battalion ih ralkap pakhat le Khamaya 419 Battalion ih ralkap pakhat cu Pauh peng PDF in nungdam in an kai ngah. An kaihmi ralhrang ralkap pahnih kut sung ihsin RPG zun khat, RPG mu pali, M4 meithal zun khat, 40 MM pukpi mu 12, kutden bom pahnih, 5.56 ziandawng 100, G3 ziandawng 19 ti pawl an laksak. October ni 31 ni khalah khan Chetkan khuasung ih sunvang ih arru ralkap pathum an kai ih an kutken MA2 meithal zun khat, MA3 zun khat, ziandawng 1000 le ralthuam dang pawl an rak lonsak dah a si kha. Ayadaw ih ralhrang gate an va sim ih an tlanhlo thluh, ralthuam an laksak. Sagaing ramṭhen Ayadaw khuapi ih ralhrang gate number 2 cu mizan zing November ni 5 zingpit ah khan mipi ralkap in an va nam hruak ih ralhrang zate an tlan thluh ruangah an ralthuam pawl an laksak, tiah Depayin peng PDF hotu pakhat cun a rel. Mipi ralkap ih ralhrang gate an va nam ah hin minit 15 sung hrawng cu ṭan khawh in an rak kap ve lawk nain a neta cun ralhrang pawl cu an tlanhlo thluh ih mipi ralkap in an gate va luh hnawh in an tantami ralthuam pawl an laksak. Tuahmawhmi cu kan nei ti kan thei nain ziangzat teu ti cu kan thei fiang hrih lo, tiah Depayin peng PDF hotu cun a rel. Hi ṭum hi Ayadaw peng Pakapha, Depayin peng Pakapha le Chiatit Net Piauhcia Ṭatphuai LDF pawl ṭangkhawm in an va sim a si ih mipi ralkap lam cu himdam te an kir sal thei thu thei a si. Watlet peng ah ralhrang Operation Kawlam 4 in khua panga an luh hnawh ih an ur rero. Sagaing ramṭhen Watlet peng hi kan Chin ram vek thotho in ralkap council in nasa takin ram an nawr ih ralhrang Operation Kawlam 4 in voi le khat ah khua panga luh hnawh in mipi inn an ur rero, tiah Watlet Informational Network cun an rel. Mizan zing November ni 5 zing nazi 5 hrawng ihsin Yuataci ihsi pok ralhrang rual khat cun Tamakung khua, Yuarawkung khua, Tarau khua, Thungbu khua ti pawl cu Kawlam 3 ih ṭhen aw in an luh hnawh ih mipi inn an ur rero. Watlet nitlak lam kau ih Yuataci, Thungbu, Tarau, Tamakung, Yuarawkung, Utikung, Ukphukung, Saktaci Kantawng khua, Hlahdaw khua, Hleuci kung, Hnanci kung, Shuida, Yinmataw, Kukusu, Ngapyawtaw, Takawngtawng, Kadu khua ti pawl ih mipi a thawng tel cu sahimnak hrangah ral an tlan hai. November ni 5 zing thotho Shuibu khuapi si pok ralhrang ralkap Kawlam pakhat khal in Sainaingli khua an ur ih khuasung mipi pawl cu tu hi sahimnak hawl in a kiangkap khua ral an tlan hai. Ralhrang pawl cu an tam nasa, Yuataci si pok pawl khal an ṭhek aw ih Tamakung khua, Yuarawkung khua, Tarau le Thungbu khua pawl an ur phei vivo. Khuami pawl cu tu hi ral an tlan rero. Shuibu ihsi ra pok pawl khal in khuasung ih rawl dawr an ur, tiah Watlet Informational Network ih ṭuanvo neitu pakhat cun a rel. Cun Sagaing khuapi ih Ṭatmah Tongzetong le Shuibu peng Lakaya Shit ihsin Mi-17 helicopter thawn ralkap thazaang an sek aw bet rero lai ti a si. Ṭawngta khualuhnak ih ralhrang gate an ur kangsak. Mandalay ramṭhen Ṭawngta khuapi luhnak ih ralhrang pawl ih Majiyu gate cu mizan zing nazi 6 ah dothlengtu ralkap pawl in an va sim ih an ur kang thluh, tiah tualsungmi pawl in an rel. Mipi ralkap in va pan in an kap ih gate ih duty ralhrang pawl cu phi vir ah an tlan hlo thluh. Tuizing nazi 6 hrawngah khan Ṭawngta ih Majiyu gate cu an va sim ih an kap. Uico pawl an tlan hlo thluh ih an gate an ursak ta, tiah ralram thuthang hram pakhat cun a rel. Ṭawngta ih laihlum pakhat khal in khuapi sungah ralkap pawl an ra tlan lut huho ih meithal an kap puak phahphah. Khualuhnak ih an gate lam ihsin meikhu a suak cu kan hei hmu ban, tiah a rel. Hi thil thleng thawi pehpar in dothlengtu mipi ralkap lam cun thusuah zianghman an nei hrih lo. England siangpahrang Charles III in David Beckham paralṭha sinak a hlan. England football team ih captain rak ṭuan ringring dahtu football mithiam hminthang David Beckham cu an rampi cawimawitu le Britain zatlang sawmdawltu a sinak ruangah siangpahrang Charles III in paralṭha sinak a hlan. Bawhlung sit thiam pawl sungih sarsinak dongtu lakin David Beckham hi a hleiruknak a si. Mah le santong cio ah free kick thiam hminthang sinak rak ngahtu kum 50 mi David Beckham hi King Charles III in tuikum a suahcam ih knight sinak a pek ding hmin list ah a cuang tiin tuikum thawk lam ihsi khan a rak lar zuak zozo ih, tini sun November ni 4 Siangpahrang Charles III ih suahcam ah sarsihnak a takin an hlan. David Beckham hin, "Hi hnakih ka uan awk ding thil dang a um nawn cuang lo. Kan ram ziangtluk ka duhdawt ti hi cu zapi theih a si ko. Kan lal sungkuate hi kan sungkua hrangah cun a hleice in an sunlawi zia kan rel ringring ṭheu," tiah a lungawi thu simnak ah cun a rel suak. King Charles III ih suahcam puai ih a fehtu cameraman pawl khal in David Beckham ih hmel zoom ih thla an zuknak ihsin a lungawi tuk tak ah a lung a zur lam a si tiah an rel. Tuiṭum Windsor Castle ih an tuahmi Siangpahrang Charles III ih suahcam lawmnak le paralṭha sinak an hlannak ceremony ah hin a nupi Victoria le a nu le a pa in David Beckham sunlawi in an ra telpi. 2027 kum ah khan British ram ih zatlang hrang misunglawi an sunlawihnak OBE an ti ih Order of the British Empire a rak dong dah ih tuiṭum rori tla hi cu a nupi Victoria ngat in a hnipuan hruk ding fashion hi a tuahsak a si tiah media pawl in an rel uar nasa. David Beckham hi 2000 kum ihsin 2006 tiang England football team ih captain a rak si ih England team hrang vial ah puai 115 a rak lehsak. A larnak le a neihsiah pawl nomcennak ih hmangral men loin David Beckham hin 2005 kum ihsin UNICEF thawi ṭuan tlangin miharsa bomnak hna sunglawi ah pum a rak pe ih 2015 kum ihsin tuini tiang amai bulpak khal in bomnak fund a tuah thei ringring lai ih zohṭhim tlak lungput neitu mi pakhat cu a tling hrimhrim. 2003 kum ah siangpahrang nu ih pekmi OBE a rak dong dah zo ih 2004 kum ah Britain siangpahrang ih foundation ah palai rak ṭuan in fimzirnak le mino pawl somdawlnak khalah theitawk suah ih hma la rerotu a si. A netabik ah Chin Info theihkauhnak tuiṭum hrangah cun David Beckham ih thu lawlaw kan vun thlur ke aw. 2005 ihsin tutiang UNICEF ih Goodwill Ambassador an timi palai rak ṭuantu David Beckham bawhlung sit thiam milar hin club ih a bawhlung sit season netabik ih a hlawh hmuahhmuah cu charity an ti parahita harsa bomnak, mi bomnak hrangah a hlan thluh a si. Mah le sanzul cio ih free kick mithiam hminthang England team ih footballer captain rak si Manchester United le Real Madrid club khal rak ṭhauhsuahtu pakhat simi David Beckham hin a taksa par ih tattoo a sutmi zat hi 65 rori a kim ti a si. Cun Real Madrid ih a rak leh lai ah jersey number 23 a hril ngelcelnak san hi American basketball mithiam hminthang Michael Jordan ih number a si ruangah tiin an rel. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Simlam khalah thuthang thar hlamdang thawn tonawk sal kan zuam pei. Duhdawtmi a ngaitu nu le pa, u le nau pawl, nan zaten ni hman nuam sun ṭha cio uh law.